Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yiántu ziín niki Iran, Amerika, Israel tiní decór dormiyanor mazé maramari ókkol soledde asé, iínor mazé especially musolman dec, Arob country ókkol ziín asé, ítara Amerikar camicaigiri gorónor zoriya mamala ziín niki asé maramari beca beci musolman decór mazé foila giyé goi. Toi dhoilla bodhoilla beca beci hóbor ókkol asé bái, iín ól onora zetará niki Rohingya zuban buzódde asé, fúinto sór onora fúniba. Hóbor beci asé, onoráre baçi baçi gorí buzáiyum, lamba guñça full detail hoilé beci lamba ói zaibói goi. Háir, incállah onora fúniba. Aijja tarík óilde 3 tarík March 2026, aijja din óilde mongolbar. Toi hóbor honnántu cúru goittám, gujja tuane honnán endilla ói giyé goi. Háir, foila cúruttu ziyán niki United States or torfóttu endilla Amerikar ziín niki citizen ókkol asé de asé, especially endilla Middle East dec ókkolor mazé asé, ítarare warn goijjé, mani úñciyar goijjé de Amerikar torfóttu. Ehón US Israelor dormiyanor mazé ziín niki maramari soledde asé, mani Iranore maredde asé, iínor mazé endilla beca beci decor mazé foila giyé goi, mani effect ókkol óiye de asé, especially Saudi Arabia, bade Qatar, Bahrain, Egypt, Iran, Iraq, Israel, bade West Bank, Gaza, bade endilla Jordan, Kuwait, bade Lebanon, Oman, Syria, UAE, bade Yemen. Te dec iín bekkúnor mazé foila giyé goi de tolla buli óre, endilla dec ókkol iínor mazé ziín niki Amerikar citizen, Amerikar decítta manúic ókkol asé, ítarare fóoron neiliyóre éntu zaibálla buli óre mana goijjé, mani úñciyar goijjé de eriya, buijjó né? Toi kiyólla hoddé hoilé maramari ziín niki soledde asé, iín beca beci foila zar goi de dahá zar. Toi ziín niki especially US adde Israelor torfóttu Iranor mazé hámla goijjé de asé, yiántu Februarir 28 taríkottu dóra dóri óre. Toi iínor zoriya foila cúruttu ek lombor mazé Iranor zibá niki Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei mani kurban ói giyé goi. Yar bade aró endilla beca beci Iranor manúic ókkol mori giyé goi de asé, onora hoi faro cóhid ói giyé goi. Toi yiánor zoriya íte Donald Trump emmiya cúwojjar torfóttu no endilla mani already social media mazé aiyóre hoódde asé, zibá niki maramari soledde asé, íba óite fare lagatar aró mumkin sair háftattu dóra dóri óre fañs háfta hañsé hañsé endilla solit fare, mani lamba solit fare, en hoódde eriya. Toi ziínor mazé ítara bodda bodda missile hátiyar ókkol ek decóre ek dece maredde dekór. Toi iínor juabi hábalar mazé Iranor torfóttu eçe honó musolman dec no sar, zedún dece Amerikar camicaigiri gorédde asé, dec iínor mazé ziín niki Amerikar ze military base ókkol asé, buijjó né, gáñthi ókkol asé, iínor mazé thiki thiki marer. Yiánolla buli mani Amerikaye sinta gorédde, tarár dec ítare mani dec iínottú bair gorí felaibálla. Toi yar bade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde onora eçe fotór mazé zibá niki dekódde asé, ibá óilde endilla Iranor ambassador, buijjó né? Toi ibár torfóttu endilla Malaysia decór Astara Awanir endilla reporter ókkol loi hotábatar ókkol hoiyé de thaimor mazé ibár torfóttu zur diyóre hoiyé de, zedún niki musolman mamalek asé, mani Arab country ókkol asé, musolman dec ókkol asé, especially iínor mazé Malaysia dógoli giyé goi, buijjó né? Endilla fottí ekkán dec bekkúnor torfóttu endilla mili zuliyóre musolman ókkolor sáñt don sa, kiyólla hoddé hoilé añárálla buliyóre ziín niki Israel dec ziyán niki asé de asé yián hótara, toi ítara zalimi hámla ókkol gorér, buijjó né? Étolla buliyóre mani ki nohó Iranor bodda zibá niki ambassador asé de asé, onora fotór mazé dekódde asé, dekódde asé, zibár nam óilde Boliullah Muhammadi Nasrabadi hoiyóre nam eriya, buijjó né? Tañr torfóttu hoódde musolman dec, mani fura duniyar mazé musolman dec ókkol ziín asé, yáto musolman ókkol asé, yián óilde duniyalla buliyóre sabi, buijjó né? Toi étolla buliyóre duniyar cántilla buliyóre, hár ekkán decór, musolman decór hefazotilla buliyóre, bekkúnottu mili zuliyóre tákon sa, mili zuliyóre ham gorón sa. Buijjó né? Yar baade bólke Malaysia decítta manúic ókkol ziín niki asé de asé, ítarattú hoóde toiyari óiyore tákon sa, ziín niki Israel ókkol asé de asé, ítarar torfóttu ziín niki Iranor mazé hámla ókkol gorédde asé, te ítara ziín niki zaga bazagar mazé no sai, no siti musolman dec ókkolor mazé maramari maredde asé, te iín mani foilai zargoi bo, e decóttu e decót, e decóttu e decót farai zargoi. Te étolla buliyóre, añár torfóttu zur diyóre hoóidde zedún musolman mamalek dec ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla mani ki nohó mili zuliyóre ekzonore ekzone sáñt diyóre endilla goríyore mani ham gorón sa en hoiyóre hoiyé. Te ibár torfóttu iín kiyólla hoódde, ziín Arob kantri ókkol asé de asé, iín Amerikar camisagiri gorér. Te Amerikaye ítarar decór mazé zaga ókkol loi loiyóre ódode musolman ókkolore ki gorér, hámla ókkol gorér, yíanolla buli íbaye hoódde. Iín lamba gorí hoiyé, añí baçí gorí hoiddé onoráre. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde aró ekká gorí dokor hóbor yían. Endilla onorá hoi faró, ziyán niki US, Amerika, jahannami ókkol asé, ítarar torfóttu endilla zaga ba zaga musolman dec ókkolottu adda ókkol, zaga ókkol loiyóre endilla Iranor mazé hámla ókkol gorér. Hodún howazar hámla goijjé de tolottú onorá zani faribá. Toi endilla Kuwaitor torfóttu goltir sáñte mani Iranor jet plane buli tháriyoré endilla tinnán hañsé hañsé Amerika, yáni US or jet fighter ziín niki plane asé de asé, jet plane asé de asé, endilla tinnán jet plane ore mari félai diyé hoódde zana giyé goltir sáñte. Mani Kuwaite tháijjil de ki Iranor jet plane buli tháijjil, te lekin asolor mazé iín US or jet plane ó, buijjó né? Te hári zene ók, e jet plane tinnán iínor mazé endilla sózon hañsé hañsé crew member ókkol accíl, mani ekkánor mazé duizon duizon óibo de eriya. Te hári ítarar jet plane ore mari félai dile óile ziín niki sózon Amerikar force ókkol accíl de asé, ítara mani ki nohó safety sáñte ítarare rescue gorí feli faijjé en hoiyóre zanaiyé. Te hári ziín niki ehón maramari ókkol soler de asé, iínor babote onorá añí foila already hoilam de asé, Amerikar torfóttu endilla beca beci Israel loi miliyóre endilla Iranor zaga ba zagar mazé endilla hámla ókkol gorér de asé. Te ziínor mazé niki US or torfóttu elan goijjé de e motafe Amerikar torfóttu bóle 1250 hañsé hañsé target goijjé, hámla goijjé. Buijjó né? 1250 mani hátiyar ókkol loiyóre hámla goijjé de, bodda de cóñço cóñço hátiyar ókkol mani tuf ókkol, bom ókkol, dhoilla bodhoilla roket ókkol ni hondilla ki hísab sórai dukun asé. Te ziínor mazé 11 wán hañsé hañsé Iranor ship ókkol toba gorí félaiye en hoiyóre hoiyé. Te yar baade onorá añí uottú hoilam de 1250 hañsé hañsé hámla ókkol ziín niki goijjé hoódde asé, iínor mazé 11 wán ship ore toba gorí liyó Amerika, mani Iranor. Endilla US or endilla service member ókkol eriya, buijjó né? Sózon hañsé hañsé Iranor torfóttu mari jahannamot foóñsai diyé hoódde zana giyé. Te ziín niki Kuwaitor mazé, Kuwaitor ókkol óit fare. Yar baade endilla Iranor torfóttu endilla beca beci bodda bodda missile ókkol, drone ókkol hámla goijjé de asé, endilla ziín niki US or base ókkol asé de asé, gáñthi ókkol asé de asé, mani ki nohó Iranor sairó dhakottu dec ókkol ziín niki asé de asé, onorár uottú already añí onoráre hoilam de asé. Iín baade endilla duwá hañsé hañsé drone ókkol loiyóre, te US or ziín niki embassy asé de asé Riyador mazé eriya, buijjó né? Hámla gorónor zoriya mani kessú damage ói giyé goi, mani báñgi suri giyé goi hoódde endilla zana giyé. Iín baade yó endilla aró hámla ókkol goijjé de, ére bútore beca beci dec ókkolor mazé Israelor eriya maijjé de asé, Dubair mazé maijjé de asé, Dohar mazé maijjé de asé, Kuwaitor mazé maijjé de asé. Te yar baade yó iínor mazé abar maramari zibá asé de asé, íba foilonor zoriya endilla ziyán niki Hezbollah asé, Hezbollah torfóttun endilla beca beci missile ókkol, drone ókkol endilla Israelor ekki hámla goijjé de asé. Abar Israelor torfóttu mani wapes juwab mazé endilla ziín niki air strike asé de asé, iín hámla goijjé de asé. Endilla Lebanonor media ókkolor mazé leikké de motafe Israelor torfóttu abar wapes ziín niki zalimi hámla ókkol goijjé de asé, iínor mazé 31 zon hañsé hañsé endilla códoronniya manúic ókkol mori giyé goi hoódde zana giyé, yar baade endilla aró 149 zon hañsé hañsé gáli óiye hoódde endilla yó asé. Te yar baade bái, iín onorá de bekkúne hoi faro, Iranor zibá niki supreme leader zibá Ayatollah Ali Khamenei hoi zibá asé, íbare foóru toccú Israel adde Amerika zalem ókkol duní dece zalemi hámla goríyore duniyattú íbare wofat gorí félaiye. Te edin hámla goijjíl de e zaga yíanor mazé endilla aró beca beci manúic ókkol mani duniyattú wofat ói giyé goi de asé. Ére bútore endilla zibá niki Ayatollah Khamenei hoiyóre Iranor supreme leader, íbar górwali bou zibá asé, íba yó endilla beca beci gáli serious óilde zana giyé, íba dui ek din endilla beca beci biyaram loiyóre duk faiyóre goto hali ahér íba yó bou yó duniyattú wofat ói giyé hoódde zana giyé, zibá niki Monsure Kojeste hoiyóre asé eriya, buijjó né? Te iín baade yó endilla Amerika adde Israelor ziín niki zalemi hámla ókkol goijjé de asé, endilla Februarir 1 tarikor din, endilla ítarar report motafe onorá bout kessú fúinno de táibo, lekin ziín niki moutor tadad zibá asé íba beci bari giyé goi hoódde endilla zana giyé. For example hísafe hoitó saá de hoódde hoilé Israel adde Amerikar ziín niki zalemi hámla ókkol goijjé de asé, iínor mazé 160, 500 hañsé hañsé endilla school girl ókkol ziín niki Iranor hodún endilla Islamic school or endilla mani maiyafuain ókkol cóhid gorí félaiye hoódde endilla yó zana giyé, buijjó niya? Toi ziín niki endilla ítara missile ókkol loiyóre hámla goijjé de eriya ziyán niki Shajarah Tayyiba Girls Elementary School hoiyóre ziyán niki asé, Minabor mazé. Yar baade endilla aró Iranor midiya ókkolor torfóttu zanaiyé de motafe, onoráre gotá háliya ekkán riport zanailam de asé, ziyánor mazé 200or uore manúic ókkol mara gil, 700or uore gáil óil. Lekin aziya kessú riport nili aiccé de motafe 555 zon hañsé hañsé Amerikar endilla sodor inna bekusur awam pablik ókkol mara giyé hoódde zana giyé, ziín niki already mora lac luwat faiyé de endilla. Toi endilla aró óito fare beca beci ogona lac ókkol endilla zaga ba zagar mazé táit fare. Endilla cót cót manúic ókkol ziín niki gáil ókkol óil de asé, íinottú mani manúic ókkol beca beci mara zar hoódde endilla yó zana giyé. Toi ziín niki Israel adde Amerika loi miliyóre ziín niki zalimi hámla ókkol goijjé de asé endilla goto cónibaror din local time binna 10 baze eriya buijjó né. E time or mazé endilla 95 zon hañsé hañsé endilla gáil óil hoil de asé, ziyán niki onoráre añí ekkán eskulor nam hoilam de asé, ziyán niki Shajarah Tayyiba Girls Elementary School hoiyóre ziyán niki asé yíanor mazé. Taháre ziyán ók, endilla ítara ziín niki zalimi hámla ókkol goríyóre endilla sodor inna eskulla fuain guri guri maiyafuain dó ziín niki mari félai de asé. Toi íinore endilla mani ki nohó, beca beci decóttu zaga ba zagattú íinore condemn muzammot goródde asé. Toi zibá niki uggúa maiyafua ya, zibá niki Nobel Prize fail de asé, Malala Yusuf hoóde ne maiyafua, íbar torfóttuno íinore condemn goijjé. Kiyólla hoódde hoilé endilla sodor inna gura fuain ókkol, zetará niki honó mamala loiyóre baza nái, eskulla fuain ókkol aró, ziínore niki ítara zalimi hámla goríyóre mari félaiyé. Taháre United States or torfóttu adde Israel, lanotullah dec ziyán asé, ítara duní decór torfóttu endilla, ítara ziín niki zalimi hámla ókkol goijjé de asé, íinor babute honó kisímor afsús zahér nogoré, ziínor awam pablik ókkol beca beci mari félaiyé de asé. Buijjó niya? Te endilla ehón social media r mazé saá de hoódde hoilé bái, iínor babute beca beci hóbor ókkol niliyóre aiyé de asé zaga ba zagattú. Te eçé honnán hoitam, honnán hoitam, kul gorí no fare fán endilla ami ki ói giyé goi. Háire, attú time zetarán borai faijjé bái, enol onoráre dur zanaiyé, aró hoito sailé beci asé bái enol. Ehón beci afsús, ocántir, perecanir hotá óilde yían. Aziya Amerika dec ziyán niki asé, yían duniyar ekkán bodda super power dec ói baade beca beci musolman mamalek dec ókkol, especially Arab country ókkolor torfóttu ítarar camicaigiri goródde yó dahá zar social media r mazé, duniyar bodda bodda media ókkolor mazé lekér de motafe hoidde eriya buijjó né. Te aññí honó dec loi honó ducmoni yó nái, dostidari yó nái. Toi hoito saidde uánuwa, aziya uggúa musolman báiyoré ar uggúa zalem ókkole mari félaidde, aziya ekkán musolman decóre ar hodún zalem ókkole hámla gorédde, e musolman decór torfóttu honó fet no furer. Buijjó niya? Ehón osol hotá óilde yían. Toi aziya dec yíanor gorér, aidde háile uitaré goríbo, foóru uitaré goríbo, toccú uitaré goríbo. Buijjó né? Israel adde Amerika hoódde iín dec iín honíkkalla bála no. Buijjó niya? Ítara nizor fáidalla bóli, ítarar rastar mazé muúntu ziyaibo aiyé giyán musolman dec ókkoi, yáto Yahud Nasara dec ókkoi, iín ítara nosá. Buijjó né? Mari tabá gorí féle, ar ziín niki ítara hámla goré de ek zagar mazé, íinor zagar mazé endilla beca beci civilian awam pablik ókkole jane male nuksan ódde asé. Tobe enol ehón Amerika adde Israel duní dece ódode endilla beca beci ziyán niki Iran dec asé de asé eriya buijjó né, yíanor domki ókkol dedde asé dhoilla bodhoilla aza faza. Te lekin Iranor torfóttun ódode ítara decór zibá supreme leader íbaré cóhid gorí félaileyó, ítara hoódde añára Amerikar muúntu zaiyóre mani zukibálla bóliyoré nosai, norom óballa bóliyoré nosai, añáráttu zetodin foijjonto endilla añárar jan asé, etodin añára mani ki nohó ducmon loiyóre mukabela gorát tákiyum. Te Amerikar torfóttun hoódde, añárar torfóttun hoódde lagatar marat tákiyum, mariyóre ítarar ziín niki hátiyar ókkol asé, ítarar boloré homai félaiyum, en hoiyóre Amerikar torfóttu domki ókkol dhoilla bodhoilla dedde asé. Te ehón osol hotá óilde bái enol, Amerikaye endilla ziín niki zalimi hámla ókkol gorédde asé, iín or mazé aksoriyot endilla Iranor sairó dhákottu ziín niki musolman mamalek dec ókkol asé de asé, íinottú zaga ókkol loiyóre dec íinor mazé Amerikaye ítarar ziín niki gáñthi ókkol loi loiyóre endilla gorí gorí hámla ókkol gorédde dahá zar beca beci. Étolla bóliyoré Irane yó ódode yían ze dec ók goi nosar, musolman dec óileyó onorá dekór mari ek moto tabá gorí féler. Háir bái enol añára dua gorí faijjum. Fura duniyar ziín niki ummate muslimin asé, bekkúnore Allaye ettehad ettefak goríbolla, ezzonor duk dorotor mazé arezzone cámil óibolla, ducmonoré zaga nodibólla, nizor koumoré, nizor zatoré, nizor báiyoré, nizor gola nohaçibólla, e dua bái gorí faijjum deri buijjó né. Te hás gorí ore añára diyan duniyar uzudi roiyí, ziín niki Mog bahini amar Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara añárar ziín niki mozlum maa boin ókkol Mongdu Busidongor mazé especially beca beci tabahi ókkol macadde dahá zar, hás gorí ore gura gura añárar boin ókkol ziín niki asé, ítarare beca beci mojbur gorér Mog bagi Mog zalem ókkole militaryr mazé Mog bagir mazé golibolla, hátiyar dóribolla. Te iín hono hátiyar dóri ore ítara hono ham gorí faribó de no. Te añárar ziín niki boin ókkol asé de asé, Mog bahini amar Mog terrorist ókkole, ítara golot estemal goríbolla, añárar maa boinaindor izzot loi ore kélaibolla. Etolla Rohingya koumottú hotá yián buzá foribó de, duniyar mazé hono Amerika, hono ite, hono UN, hono ite uite tuáñrare bisaró gorí di no faribó, decó di no faribó, hóko di no faribó, raitó di no faribó. Tuáñ bol bano goi, buijjó né? Bol bano goi, nizore nize bol ola bono, ducmon loiyóre mukabela goríyore nizor hók, nizor rait loibolla rasta yián be asé de, ar hono rasta nái. Buijjó niya? Duniyar uzu añára sai táki, ó mare hóde Iranor mazé zalimi hamla gorér, beci fet furer. Buijjó né? Lekin tuñí nizor góror mazé, tuñí nizor decor mazé yó ítarattú aró bec zalimi hamla ókkol gorér. Buijjó né? Ítarare ziín odde asé, dinor hóbor dinor fura duniyar mazé ói zargói. Lekin e nizor mozlum Rohingya maa boinain koumore e Mog bahini amar Mog terrorist ókkole ere military zalimi hamla ókkol ziín niki gorér de asé, lain ore bondo gorí, endilla gorí ore gorér, duniyai hóbor de no far. Buijjó niya? Etolla hár uggwá Rohingya koum, especially Bangladecor mazé asó de ziín nojuwan báiyain ókkol asó, onorattú beci yiánor mazé diyan diya foribó, buijjó né? Onorattú beci moka asé, cúnali moka asé, nizor decólla buli ore báfa sinta goríbolla buli. Hoi faro ki gorá foribó de yián. Hé, assalamu alaikum.